panopa papita nthawi kwina kuti makumana zona koma pampheko pano nkhani zathu nzitatu chabwino kwa gwanji mdziko muno mafuta akwera mtengo tili ndi inoculation pa chiweru komanso kuti kodi pamene mphamvu zikusinthana tipange bwanji tiyambire pati iliyonse afumu mwina tiyambire pa mphamvupa chabwino transition period chabwino chikuchitika nchiyani tidasintha malamulo angapo khuza za chisankho nde ma amendments walipo ambiri imodzi mwa amendment imene tidachita tidapanga amend constitution ndime 81 subsection 3 imene tinanena kuti tikaponya masankho au president tizadikira masiku 7 kuti president wina alumbiritsidwe komano zimenezo zichitika pasanathe masiku 30 kutanthauza kuti sangalumbiritsidwe munthu pasanaduse masiku 7 atalengeza zotsatira za president then siangachitenso munthu yonso kuchita kuti iya inali kutali ndesi ndipezeka mpaka na 30 days no so you cannot simungalumbirise president before 7 days but you must also kulumbirisa president within 30 days I don't know if I'm making sense. Yes, you are making sense. Yes. Now pamene baba ndekuti ndi nthawi yokuti pamakhala kuti president amene analipoyo, that is we are assuming kuti akusintha. President amene analipoyo amakhala kuti adakalibe ndi mphamvu chifukwa tidanena kuti muofesi mwa president simuzikhala mopanda munthu kuti pazipezeka kuti pali ziganizo zina zofunika muofesi imene mumu nkumapezeka kuti pena sizikuchitikayi. So in this case chifukwa chokuti kukubwera president wina osati amene alipoyo kuti akupitirira ndekuti pakhala kusinthana mphamvu zija. Now zimene zikumamveka ndizokuti kukuchitika zinthu zina zokuti anthu una kuti nangase ambiri amene ali mbomamo ena amakhala ndale because generally political point generally sipamayenera kuti pazikhala akusintha kwambiri chifukwa choti anthu amayenera kuti kukhala kuti ndi magali civil servants ntchito yawo iwo ndi ntchito zaboma but chifukwa choti kwathu kunoko timazilowesa ndale ndi makhala kuti muli anthu andale okuti even popanda wina wake kwauza chita chilichonse amangodziwiratu kuti alakwa. So political appointees yes chifukwa civil service simayenera kukhala ndi ma political appointees no ma positions ena tinanena kuti azisankhidwa ndi president. So kusankhidwa ndi president does not necessarily mean kuti nde kuti iweyo sungagwire ntchito yako bwinobwino. Chimene chimachitika ndicho kuti anthu ena amasankhidwa amangosankhidwa anthu okuti mwina sakuyenerera kugwira ntchito imeneyo kapena kungochoka kuchokera kunja ndithu kwa system chifukwa ngati pali magrades amene president amene akuti azisankha tinkaganizira kuti meti nkapanga mwina malamulo amene wangu tazikhala kuti munthu yowayenda bwinobwino mu system uja ndi afikano pena pake pokuti no ifeyo ngati amalawi tidagwirizana kuti magrades awawa azisankha ndi president. So akakusankha ine ndimanena mwachisanzo ngati mamasankhira ma judges president amasankha ma judges ino tinabwera pano mani apo ndi ma judges a political appointees therefore munaona iwo akupanga zopoita isapanga zopoita amasankhidwa ndi president through a system yawo yomwe so enawa chimavuta ndi chani chimakhala kuti anthu angochoka from nowhere ngomusankha munthu uyo kamkhazika kandi deputy director PS you know so chifukwa zimene zizanthu aja amakhala kuti royalty yawo no ili ku andisankhaja kuti no ndizitamika chifukwa ine sindidaone kuti even a diplomat kazembe kaya anthu ogwira ku embassy kubwera kudzachita misonkhano ya ndani sindaone undaziona maona ndithu timaona ndithu sizimaina okhala choncho chifukwa that's why ndikunena kuti maudino ngati amene aja anzathu ena anapangano amakhala makariya diplomat so oloboma lisinthe mzaone maiko anzathu aja samakhala pipi kuti ine andipirikisa ifa amakhala kuti ndi anthu kuti anasankhidwa amakayimira bomo osati chipani koma kwathu kuno pamene ndikamba pano anthu zikwamapakira ma CEO maparastatum afu amachokhala ngati ma campaign managers achipani nditu ma status tswa exactly ma status tswa kodi awasasiwa and zimene zozo ma PS ma status tswa zimene zozo amakhala akupanga zimene zijamuona ngati kuti game singasenthe nde am safe pamene ikatembenuka zimene ndikunenazo kuti pali ambiri
epalambiri okha chief ndikuzani panopa kuti mufufuze ma department ma ministries department and agencies aboma ena sakupita angodziwira kuti angojomba ukha moti panopa imene akumajiya ndio kuti amwe tungodikira kathuku kuti atipase kathuku because mmene anapitira kumene kuko ndi zimene amapanga ndi ntchito zimene akuyenera kumagwira sizikulankhulana mmene anapitira kumeneko considering ntchito imene amayenera azigwira ndi imene amapangira behave sizikugwirizana okay you understand there is a mismatch because umayenera kuti uzipanga behave kuti iweyo uli neutral okay ukungogwira ntchito ndi boma osati ukugwira ntchito ndi chipani kwathu kunoko zakhazi kukhala zotivuta zimenezo zoti zisiyanisa kuti boma ndi chipani cholamula ambiri amaoneka ngati kuti akamagwira ntchito mboma azisapota chipani cholamula ndi maflagi kupikupi ya chipani maflagi kupikupi ya chipani nditi kumuona munthu akuvina pakati pa azimayi zoona kuti inuyotu mmagwira ntchito kuboma usati kuchipani zoona kutheka kuti munapita kumene koko chifukwa chokuti boma linasintha pali chipani koma ntchito yanuyo chimozimozi imene tili inu ndine zoona sitingabwere pano inuyo machita kuonekerapo ife kuti chalamwamba kapena kwacha tikuyamba program kwacha apecha lawyer bwera pano kumayimba apecha lawyer akuti bwanji eni ake akampani yokhala ngati ali mbali zakuti ndiye kugwira ntchito kumene koko afuna maoneka kuti ngachipaniso sitimapanga zimene tasokoneza so in the same manner chief because even MCP ili mbwalo we remain professional exactly nchifukwa chake tikuyankhulabe panopa ifanira nakhala kuti nthawi imene jayi timati kwacha lero zingabwere akati inu muti chani chifukwa ena tusakupita mzinchito ena sakupita mzinchito zona atafumu tuseka atamawu tuseka panopa chifukwa choti tilibe nkhawa tuseka pano chifukwa tilibe nkhawa zona mawu amphamvu tamene wankhawa wina wake zona geti tuisalire mphepo kapena bwera zantenga zona wankhawa chifukwa chokuti munthu timanena kuti mbiri imakuweruza mfumu history judge utha kumauluka mmwamba utha kumatumbwa utha kumapanga zinthu chifi inu mmakonda kunena zimenezi kumakhala bwino ndi anthu kwambiri chifukwa mulungu anatibisira mawa ndi mawa lokha likangofika nkungoonesa zimene umapanga zona wekha umangogwada siko limachepa mwati geti isachita ujeni mphepo kuchukuchukuna ngati abwera anthu ena akafula zakutengi chifukwa uli ndi machimo ambiri chifukwa sudasunge mulomo wako pa nthawi imene unakakhala professional so mu transition imene iyi chimene timene tizipanga ndicho kuti imene manena ndikuti sikuti tili ndi power vacuum president chakwera mpaka na Saturday akhala ali president wa dziko lino ziganizo zimene zikuchitika padakali pano zikuchitika under his watch so iwo asayang'ane kumbali chifukwa zimene zingachitike zolakwika zikuakhuzabe zimene zichitike zabwino tabwereza tiyambira Nelson pamenepo president chakwera panga ba adakalibe president mpaka na Saturday pamene akhala akupereka mphamvu zimenezo kwa Professor Peter Mutharika ngati president wa twachi number 7 Peter Mutharika osati wa Mutharika kodi wa Mutharika adala pingo kodi nzosiyana enzosiyana ndi tafumwe aja adafuna kuti pakhale awasawayi awa ndi aona ali kuphunzira awa ndi mkulukuta moyo mukhozaika pakati pa mkulukuta moyo okay so Professor Arthur Peter mkulukuta moyo Mutharika dzioneka ngati chibongo mwanduza rundi nuyo koma in courts nanga si okay ndiye azibwera pati mkulukuta ayi basi mina titsingo chita koma anane okha akuti ndi mkulukuta moyo anayankhula kuuje kwagangata ujeni kuja timati kujani kumene kujakwe pa ground benja kunsiriza kwansiriza but anyway so a president chakwera is still the president lero yes president wawo utha pachiwerupa yes because that's why awawa Mutharika awa tikunena kuti nda president osankhidwa so elect uchatichotsa akangolumbirana akangolumbira bwana ndekuti waja so all the decisions zimene zikuchitika pano zikuchitika under oyankha nda chakwera yes zabwino zoyipa so iwowo amayenaso kuti azikhala tcheru kumayang'ana kuti kodi anthu akupanga bwanji ndamvesedwa kuti kwasankhidwa matimu a president elect ali ndi timu yawo
awa amene outgoing government iso ili ndi timu yawo imene akugwira ntchito limodzi. However, pa udindo wa president padakalibe achakwera ngati president. So asayang'ane kwambiri kumbali ngati pale ana ena amene akufuna kuchita mphulupulu zina, ana ena amene akufuna kupanga zina chifukwa chokuti akudziwa kuti mwina anzathu akabwera azaunika zimene tidapangazi nde sitimapanga bwinobwino nde tipangiretu chifukwa mulandu suwola. Mulandu suwola pazakhala zina zitu zimene ziyankhidwe ngati sitikupanga motsatira lamulo. Ponena izi sikuopsezayi, koma tikungofuna tinene kuti pachina chilichonse chimene timachita ngati dziko ngati anthu tizisunga lamulo. Ngati lamulo likuletsa kuti tisapange zimenezozo tisapange chifukwa tikuganiza kuti ife basi tikupita chifukwa chokuti sitingaononge dziko linoli chifukwa chokuti tikusinthana boma. Dziko lathu ndi lomweri. Pali zoyipa zochitika inu simukumva kuti pakumakhala kuti anthu ena mwina macontract amene asadalipirane komano mwina macontract onda dubious aulipirana. Muone panopa yomweji amene, and I like the way apolisi amayankhira. Apolisi they are very clever kamayankha akunena kuti chifukwa chani mwakhumisa zitetezo malo ena ndi ena. Ndakuna ati ngati fa police mandate yathu ndikupereka chitetezo, which is true. But the question is why now? You understand? It means kuti kunifa kuti apitasa. Yes, apa nopa manif offices ndekuti munthu sungalowe. Chilipo chimene chimachitika umene mmene akuganizira anthu. Okay. Akafufuza tidziwa kuti kodi kumachitika kalikonse kapena ndi nkhamba kamwa chabe. Mota anthu sapita ntchito umene. Sakupita. Unless ngatapita lero. Ati dzulo dzana I don't think anapita chifukwa choti apolisi adapita. Atu ankhani athawu lilongo adapita umene koko anakapeza apolisi ambiri. Ndiye nkulankhula kwawo mneneri wa apolisi akunena kuti ngakhale ku MRA atumizakonso apolisi ambiri. Komanso ku Capitol Hill atumizakonso apolisi ambiri kukakhwimisa chitetezo. Malo amene ku Capitol Hill ndiye ku headquarters kwa government. Nanga si anthu okabweza zinthu akabweza ku Capitol Hill. Komanso anthu amene angatenge zinthu sathuzo kutenga so ku Capitol Hill komweko. Okay. Ndiye apolisiwo ndiye kuti patakali pano nungoganizira ndoti chipikisheni chikuchitika kwambiri. Kulowa ndi kutuluka ndiye kuti kumakhazi pikisheni mwatenga chana atsogoleri mkutusa chani kukwesa chani. It's important kuti we should do that. Why we are doing that is because sitingaononge dziko chifukwa choti tikusintha boma. Malawi ndiye mweyi anthu a Mulungu. Tikamuononga lero tivutika naife tokhaso kuti tinkodze. Kuti anthu akupatsana ma contract 7 days. Okay, zimene ndimene ndikunena kuti mukamva. Okay. Ine sininganene pano pa banda kuti ndili ndi umboni una uliwonse. Okay. Koma zimene zikumveka ndizokuti kumakhala andi izizi sikuti zikuyambira papa. Takhati kumamvako mbuyo kuti anthu akazindikira kuti tikuchokapo ena ayeserapo kumapanga zinthu zosakhala bwino. Zomafuna kuti nangase anthu tusa ambiri kunena zoona Brian. Samadziwa kuti sikungadali wakhoza kukhala kuti ali kunja. Samadziwa? Nditsa muona kuona ena mwina ti nyumba nasana malize. Ifa mana kuti ati ndi 5 years ina. Ndi akuona kuti sidakhomi. Nde kutenga po mwina ziwiri zitatu nkangomaliza nkakhome ndikakhale nkalowe kumene kuchako. No. So because of that pakuyenera kukhala kusamalitsa mmene akupangira anthu transact their transactions. Akuyenera kusamalitsa kuti lamulo silimapuma lisipita kuchuti. Lamulo lugwira benchito. Yes, lugwira benchito. Kwa amene akuliphwanya panopa. Mawa akakugwirani musamazanene kuti kutigwira pasifukwa za ndale iyaye. Lamulo lilibe maso silimaona mundu wa ndale. 7 days ija uda amasuka kwambiri. Exactly. Ndiye kuti fotokozere umachita zimene. So lamulo silimaona kuti uyu ngwandale uyu. Lamulo limaziwa kuti uyu ndi wa DPP uyu ndi wa MCP uyu. Lamulo limangona kuti pasachitike izi. So. Nenga ndikuchita iweyo zosala lamulo lizangonena kuti asadachite izi. Akakugwirani pamene muzanena nokha kuti nende wachipani chakuti lamulo sili. Kaya ndiwe director of finance. Yes. Kaya ndiwe PS. Yes. Kaya ndi chief executive. Yes. Usamalitse za masiku 7 amene. Exactly. Chifukwa chokuti lamulo lugwira benchito. Ngati uphwanya lamulo mu njira ina iliyonse. Ngati pali zinthu zina zake zimene anthu akuthamangisa kuti sainanizi bwana sainanizi. Kandi wa procurement. Uonesese kuti zimene kusaina lerozi mawa uzavumira kuti ninkasayina motsata lamulo. Osati because inali under duress yena akamandika chanjani asogoleni lamulo lizagwira ntchito. So chonde Malawi. Maiko anzathu ngati ku America for example amaponya chisankho November. President amazamba January 20. Amfumu nthawi imene jamakhala kapuma ku Camp David kuja chanjani andi ichichi tikapereka chisanzo cha chimene chinangochitika papachi momwe amapita ku inauguration Biden ndikuti ndi Eugene Trump adakwera galimoto imodzi. Kupita kumene kujaku macheza amene mujamu
chifukwa chani chifukwa choti dzikolo ndi lalikulu kuposa tonsefe timasankhidwa kuti tikatumikire amalawi mu dziko limene lijali so sitingamakhale ndi maganizo kuti chifukwa choti ife tikuchoka ndeti tchole tiononge apapa kodi mukachoka mboma mumukhala kutiko simukhala mdziko munomo dziko likamapanga struggle tikamasowa zinthu munomo inu sizimakukhuzani so abwana tizizindikira kuti mipando ina iliyonse including one wa inuyo ngati a programs manager ine ngati pano pa station manager uzatha ndithu ife siwoyamba kukhaya mipando imeneyi komanso sifomaliza pabwera ena zatenga ife katipita pena nimene zimakhalira so mukamachoka mbendera maika kale pa jacket mbendera ndi Malawi ulendo umeneyo tiyambe imene yafu ifo wanu kuoneka wapsa kwambiri sana muna ndi wanu wanu ndi anthu agawana kale ndemwayamba inuyo ine ndimango ine ndinena kuti zona di mipando iyi silidzakhala kalekale yes olo ino station manager suri mdzakhala kalekale mfumu bendera mwapo zizikonzekeresa bendera mweka kale pa jacket bendera ndi Malawi kuti ndikupita kuli konse ndimona ngati ulendo ngati akuwa kuti ko mwaona tumene mapangira zibzani bendera munthu wakocheza kale ali pa ulendo oika bendera ndopemphera kwa president akupita ndi nani pitilizana mfumu so ndimanena kuti maudindo wasilidzakhala mpaka mfumu andikumazikonzekeresa kuti udindolo utakoma cha mtundu wanje bwana siku lina uzatha ndithu mathedwe ake azatengera ndi mmene umapangira zinthu zako that's right ukafuna kuti uthe bwino anthu akuyimba nthungululu kodi unapanga bwanji uli ndi mphamvu chifukwa nthawi imene uli ndi mphamvu pamene umagontha mkutu ndipo umazolanga ndiwe munthu wanzeru kuposa anthu ena aliyonse ulephera kukuwuzani kuti amfumu amwene stepe iti simuyenda bwino iwe ndiwe ndani unganuze chani so zimene zijaza mfumu zikamazalira mkhutu mwakomo utachokamo zimazamveka mosiyana ndi meno manene papa simuzitanthauzira bwinobwino ti tangokukumbusani imene mayankhulira so kundaleko nthawi imene ili chonde is transitional akusintha atsogoleri sitikusintha dziko sitikuphwasula chilichonse tikumangirira limodzi kuti amalawi amene ananena kuti sopano mukhale inu anena kuti basi mwatumikira akubwera ena koma tufuna zonsezi timange Malawi wabwino Malawi ndi mmodzi tisamuononge chifukwa cha zina chilichonse tikumva kuti Lazarus Chakwera yes akubwera pa Chiweru right tikumva kuti abidimtira yes akubwera tikumva kuti acheya yes anzathu acheya sitingaka acheya ni nzathu acheya sitingaka acheya zona munthu uja ndi munthu wabwino kwambiri ndipo tikangoti talowa nyumba mwawo banda zona timafikira kuku ndi timamwa ume kuja tisadonane nawe timadya samusa makati masangweje netikadya kume kuja kuti amatiuza kuti acheya kudikati koma tikangofika tisanakhala mafusaso mwaja akunyamula foni kuti sitinadya imbe foni zona kuti achikumaliza kumene kudya peko zona kuti tiyamba kuseka metalowera menemo mpana kutuluka kuseka mpana misonzi that's who he is kunyumba kwawo ndithu mtsogoleri akafika munthu pamudzi yes funso loyamba kutsika kuti kodi mwadya koma sambiri tapitamo makomo ena olomatako makomo ena sitinganene kuti timalandidwa choncho so umangoziwa wekha kuti mulungu I think anatilenga mosiyana ena ngopereka ena ngansangala ena umachita kuoneka kuti kodi pano pandi angoona ngati ndisazika nthawi yake afumu machita kuona kuti pamuzi pano sinalandiri anyway koma kwa acheya andisife tokha anthu amene amapita kwa acheya ndisamakuza kuti ndipo sungapite kume kuchako osadi ayi now because momwe iwo walili even ogwira ntchito wawo aja amaziwiratu kuti bwana wathu akafunsa anthuwo kuti mwadya neiwo asanafunse cheya asanafunse amakhala kuti akudyesa kale andikudya kwake tosati tu kosinira kwa cheya umadya chimene ufuna zona ife tadya ife tibwere pagulu pano tiulule zona kwa cheya timadya mweneso tipitanso acheya tsekulani zitseko mipata so ndimanena kuti acheya abwera yes ndamvanso kuti ausi akubwera akhumbo akubwera ndiye saso achikumphaso abwera yes zimenezi zikutanthauza chiyani amfumu ngati dziko limene tinasankha ufulu wa democracy andi ndimakambapo kodi munali mu hot current kunena kuti izi siza ufumu sizoyendera kumagazi
kuti aipoti inu ndi gogo chakuti nde kuti mukachoka inu pazingobwera amene akuyendera no tidasankha ife kuti tizi munthu amene azititsogolera tizimusankha kudzera ndi voti pachifukwa ichi aliyense akuyenda kuvomera kuti sungalamulire amalawi asanakusankhe amalawi ndi amene azisankha munthu zimenezozo amalawi ndi amene amanena kuti ku state house kukhala wakuti zaka 5 olo yota kufuna sungakhale abala sungakhalire makani sungakhalire mphamvu zimene ungakhalire kumene za amalawi zimene ena akudya nzimbe ndikuti ena pano akudya nzimbe alibe pogwira amalawi ake amenewo yetu ena akukukuta chilangwa koma limafika tsiku amene aja amachita decide where you should go mwankhola za mphamvu amalawi amene padakali pano akuoneka ngati amalawi ambiri saganiza bwino amene ajawa osaganiza bwino they decide who should go to state house amene ajawa andi mmene mwapangira hand mu 5 years imene akupasaniyo amazakhaso ndi uje kuti amene apitilize kapena ameneyo ayi olo athata kunamiza mwantundu wanji umboni umene utazakhale nawo unfortunately uzakhala nthawi imene akuponya voti ndi pamene utazaziwe kuti I think idapanga komatu ma signs as we go to polling amaoneka inu munanenapo kunena kuti ukamadutsa kaya ndi munsewu mtsogoleri udziona kuti kodi anthu akuchita chiye kapena akuchita kundiwoza samphamvu ndipo amfumu zimenezozo umayina munthu uzizionesesa zoona andi chisanzo chimene ndinkanena kuti even utapita ku dziko lokuti sumva chiyankhulocho koma anthu akamakunyogodola pena kupindira mlomo umaziwa kuti yes Chinese sindimvayo wamene akupindira mlomo uyu akundinena kapena uyu akundisangalalira so chimodzimodzi poti azitsogolera chama achingira anthu ambiri kuti asamamve anthu ife timayesesa ndithu kudzera ma platform ngana wawo kwauzako ngakhale amatinena kuti yaya osokoneza utani komano ukatenga mwayi kudutsa mu galimoto yako ikuthamanga ija munanenaso samathamange koma amasankha kuti zithamanga ndiye sangamve tu ya ndiye ndifika azingoonano azingoona pa window paja kuti anthu aja akamatere akuwoza kapena akusapotera chifukwa zimene zijazi zimalankhula kwambiri kusiyana misonkhano yambiri anthu simalola kuti akuuze mmangowalankhula iwacha sipakhala feedback famunganakhala kuti muziti sayankhula kukhala kusanja kuja kungosankha anthu randomly kuti nenani mutha kumamva zinthu zina koma misonkhano timayikonza kuti ife tizingolankhula matakafika uku pamene timakamba zokuti ku inauguration ya president elect Professor Mutharika kukuoneka ngati kuti ikhala yosiyana nako ndi imene taonako mbuyo mu chifukwa kuti zikuoneka kuti kukhala ma president onse opuma akubwera kumene kuku achiwiri ama president akubwerako khangati full house ndi full house yubwera full house kuzapanga zimene timayenera kudziwa chifukwa momwe mapikisana Joyce Banda Mutharika ndi achakwera timadziwa ndithu kuti atapambane ndi mmodzi so amalawi asankha Mutharika out of these 3 ena wakwena kuti avomereze and they must heal abwere azapereke mwambo wake umayenera kukhale choncho achakwera apereke mphamvu zijano kwa Mutharika kuti achimwene ine ndapanga 5 years amalawi anakuti ya ndikapumule mubwerepo inuyo nali mphamvu ndimbe tinasankhira pomano chimene chimavuta Brian ndichokuti anthu timazitenga nkhani za ndale zi personal mokuti I know it has not been easy for Achakwera to make a decision to come there chifukwa pali anthu ena ake amene akonzeka kuti mina zikawosa you understand kuti ndipene timapangira kuti atikhanga timvese kuwawa kuti munthu pamene sitikuyenera kupanga choncho so ndimafuna nditengerepo mwayi kuti tipemphe kuti ngati tifuna kuti izizi zimene zikufuna kuyeseredwa apapasi zizipitirira kupita msogolo zitengera how we are going to behave pachiwerwe kubwera ma president ochokera maiko ena kubwera anthu afuna zatione kuti amalawi amaziwa bwanji democracy yathu ngati tikufuna kuti tilembedwe m'mabuku akuluakulu kuti tinapita ku Malawi koma takaona kuti amalawi amalemekeza dziko lawo amalemekeza malamulo mmene tilapangire behave Saturday Achakwera anali president wa dziko lino sadakhonze sadachite bwino akhonza bani zapita akubwera kuzapereka mphamvu kwa Mutharika amene mukusangalalira Mutharika tisapange zokuti Achakwera apange regret kuti napitiraje kumene kucha because munthu ukaluza umamva kuwawa and iwo kuvomera kuti abwere kumene koko ndoti azichepetsa chifukwa kuziwa ndithu kuti sipamalephera ana ang'ono aja
kuyankhula za chipongwe and zimatha kumafika ndithu munthu uja koma ndikuona fumu ambiri atapite kumene kwakhala kuti ndosangalala oluza ambiri sangapitekoyo and for him to brave it kulimba mtima chifi kuti ndipitabe ndikapereke I think akuonesa kuti and anavomera kuluza he considered defeat ngakhala anapita ku court ngakhala anapita ku court kuti nana ndizodandaula zina koma anachita concede kuti ine ndaluza nimaona ngati that in itself titengerepo mwaya papa kuti apange encourage anthu kuti zimene zachitika papasi zizichitika kupita chitsogolo chifukwa choti amalawi tizingoona ubwino umene wachitikawo zolakwika bwana munthu wina aliyense amakhala nazo ubwino munthu amakhala nazo mokuti even boma limene likubwera papamo sitingayembekezere kuti lichita zabwino zokha mu 5 years tikunama pazakhala zina zalakwika ndithu kodi patakhala kuti 2030 kukusintha tizafuna kuti zizachitike motani zimene zofunika kuti zizachitike 2030 zo tiyambe kuzionesa Saturday tikamapanga malamulo kapena tikamakhala ndi chikhalidwe tisamapangire munthu kuti because chimakubwerera exactly mwamvetsetsa yes zimene kumpangira nzako lero lisi naiso azakupanga choncho mawo nthawi yake ikazakwana chifukwa aliyense nthawi yake makwana chifukwa ena adapanga malamulo maona ngati adzakhala mpaka muyaya malamulo aja amapweteka andine ndakhala ndikumanena nthawi zambiri kuti malamulo ena amene timapanga tikakhala mboma timayiwala kuti ife tizakhala ku opposition ndi timaona ngati kuti tikuyika malamulo amene aja kuti tikuwapweteka nzathu koma pena mulungu adachikonza kuti lamulo Hamani anatani kuti Hamani nditu akakhoma kantandatu kuti akakati ufula titani sasa simukuiziwa nkhani mene akuti adauza akazake ndayikumbukira adauza akazake kuti mtandawu ndiukamkhomera Mordekai sinkhani yake ndiyumene ndimene yamfumu Mordekai ndiwona apa ndikhanta mkhomera Mordekai mwaona mfumu ndiyeno amfumu ananena kuti chani kuda Hamani munthu amene wachita bwino chinthu zona chimpangire chani zona Hamani amona ngati ndiwo zona mwaimbesesa nkhani ya ndipo panga zimene zozo amaona ngati kuti iwowo akuzitengera ubwino choyipa ankonzera munthu wina usaziwa kuti choyipacho chitsata mwini so apa mfumu to have a full house ya Malawi amene tikuvomereza democracy ndikubwera kuti tizipanga chonchi kuyambira leroli ine ndipemphe kwa masupporters chonde tiyeni tilemekeze atsogoleri athu opuma apanopa amene ankanyoza MCP aja amene ankanyoza Mutharika achite manyazi ndi imene a DPP atachitire treaty aujeni achakwera amene atachitire treaty a Joyce Banda kuonesa kuti kumakhala bwino ndi anthu amfumu mukamapitiriza kumangopanga zinthu zoyipa kodi atazathese ndi ndani who is that person who is going to come and say kuti akuluakulu kuyambira lero atsogoleri athu tizapasa ulemu sizingakhale ni atsogoleri amene azapanga zolondola zokhazokha throughout ndi munthu azaphoponyesedwa azakhala ndi anthu ena azaphoponyesa ngakhale timawuza ayiwo aja kuti akuphoponyesa ndi anthu ena onse aja sangazumidwe kumene kujako angazimwidwe ndi achakwera the fact that azichepesa ndikubwera kumaziwa kuti ndikupita hostile environment I think it aonese kuti no si mayenera kukhala hostile ayi chifukwa mayiko anzathu amapanga zimene zizi mwanena kale kuti a Biden ndi a Trump adakwera galimoto imodzi kopita kolumbiritsa exactly si zimayenera kukhala hostile actually mawu anali mkama padakali pano pamene ndimaganizira ndimayembekezera kuti Mutharika ndi achakwera bweza umagwira mu office mosi kumapasirana ma handover notes naona Jen Ansa adapita kwa ausi pamene ausi amakauza kuti mu office munali mwakuti munali ma handover notes ndimayembekezera kuti bwezi mwina zitachitikaso choncho koma ngati sizili choncho is fine but that is the spirit loonesa kuti Malawi ngwankulu kuposa tonsefe awa ndasogolera amene asinthidwa now ngati DPP ikunena kuti ife tidasintha si DPP imene timayiona mbuyo they have an opportunity to show everyone the new DPP kodi DPP yasopanoyo nditiyo kuyambira Saturday mwayi woyamba umene Amalawi angakuza kukachoka mu stadium mujamu kapena akuonera ma TV mwawo kavira mkana kuti akuluakulu I think the DPP yasintha tionera pamene pa how you're going to handle people amene sali your cup of tea because not everyone is going to be your cup of tea alipo anthu ena ake madana akukhosi koma mmene mapangira handle anthu amazanena kuti pamene timayembekezera kuti Banda ampanga chakuti wakuti
sadamtero I think banda adasinta so ndimene kunena the fact that you have behaved maturely does not mean that you are not feeling pain.